18 wtrysków? To jest dla mnie tak, jakby dalej GTR został tylko ulepszony, żeby 1/4 mili jak najszybciej przejechać. Siemanko, przed Wami najmocniejszy Nissan GT-R w Europie. To jest Red Turbo Channel, kanał poświęcony wyścigom na 1/4 mili, a ze mną jest Paweł. Siemanko. Cześć. I porozmawiamy o jego przygodzie z ćwiartką, o tym właśnie Nissanie, a ja, żeby tu przybyć, zrobiłem bardzo dużo kilometrów, także zapraszam na film. Paweł, w pierwszej kolejności, tak żeby materiał podzielić sobie na dwie części. Najpierw porozmawiamy o Twojej przygodzie z zawodami, tak pokrótce, że tak nie wiem, czy rocznikowo to ujmiesz, czy tam będziesz sobie skakał. Ja taki stary jest, to chyba to długo będzie? Będzie długo, no. A potem pogadamy o tym, co mamy za Twoimi plecami. Zanim to wszystko zaczniemy, gdzie my jesteśmy? Gdzie się znajdujemy? Schneewaring, koło Hamburga. To jest Twoja firma, tak? To jest twoja firma, tak. Material Mord, tak? Tak. I zajmujesz się? Tuningowaniem aut. I tuning aut, support robię na wyścigi też dla ludzi. Kiedyś więcej tego robiłem, przecież korona była, to mniej tego było, teraz znowu się zaczyna. Teraz mam 2-3 osoby, które support robię przez cały rok zawsze. Jest co robić, nudy nie ma. Nie ma. Dobra, a teraz jeśli chodzi o Twoją przygodę z ćwiartką, zaczynałeś w Polsce, czy zaczynałeś w Niemczech? W Niemczech. Ja w Polsce, jak z Polski się wyprowadziliśmy, miałem 11 lat. Jak miałem 18, miałem pierwsze auto i no się zaczęło po Hamburgu, na ulicach. Czyli jak zaczynałeś jak wszyscy, od ulicy? Tak, tylko ulice tu były wtedy, no. A takie poważne ściganie kiedy przyszło? No to już było poważne, bo ja wtedy miałem Golfa 2, G60, jakieś 250 koni miał. To już szybkie było. W latach 97 miałem VA6 Turbo już. Porządnie. No, miałem G40 Polo, miałem później jeszcze Corrado, bardzo dużo miałem. Same Volkswageny na początku? Na początku same Volkswageny, tak. No bo ja tak Ciebie kojarzę z Evo. Tak, a przed Evo miałem Golfa 4, srebrny taki, który każdy zna, co roku ktoś mi jakieś zdjęcia tego auta przesyła. Ja może widziałem, a może nie kojarzę, że to Twój, nie? I co tam było w Golfie? R32, to było wtedy też prawie młode auto, biturbo i tak niskie dziesiątki jeździło. Okej. Evo jeździło, potem co? Evo jeździło później 8, zawsze tak. Co tam był za motor? G63. Znaczy przerobiony był, tam był ten na metanolu. I potem przyszła pora na... Przeszedłem na GTR. Jak to było latach? No, a tego GTR już mam 13-14 lat, coś takiego. Tego GTR? No. To dawno. Tak, bardzo dawno. To wtedy były... Ja z Evo zacząłem przez to, bo ludzi poznałem w USA i AMS Performance. Wtedy było tak, czy nie chcesz dealerem być na Europę i się wtedy na Evo przeszedłem i wtedy się w ogóle tak mocno wszystko zaczęło, tak w ogóle. Wtedy jak chodzi o firmę i chodzi o wszystko. Tak. Wtedy stwierdziłeś, że niemiecka motoryzacja jest B i zacząłeś do japońskiej. No tak. No dobra, mamy tak, Golfy, mamy Mitsubishi, mamy GT-ra, czyli kiedy go nabyłeś, w jakim roku? No 13-14 lat temu. I to był seryjny wóz? To był seryjny, tak. Od razu z przeznaczeniem do drag racingu, czy nie? Nie, powiedziałem, że chciałem go na ulicy zostawić normalnie. Powiedziałem, że zrobię tam trochę mocy czy coś. Się tak co roku zaczęło. Nagle zostało na tym, że to auto na ulicy było takie szybkie. Myśmy też na autostradach jeździli, żeśmy w Hanowerze, żeśmy autostrady blokowali. Inne auta blokowały autostradę, a my z przodu 100 na 300 zawsze jeździliśmy. Przeważnie to wszystko wygrywałem, ale to było bardzo niebezpieczne tym autem. Potrzebowałem wszystkie pasy, już wtedy to było masakra, się zaczęła pomału robić i powiedziałem, ja tym autem już nie będę jeździć. Dobry znajomy do mnie z Hanoweru, Filip, też powiedział, nie wierzę w to czy coś, przejechał się u mnie kiedyś i powiedział, okej, teraz to rozumiem.
I wtedy tylko na drag racing poszedłem, a że wtedy w tym czasie parę lat temu dostałem jeszcze innego GTR-a rozebranego w bardzo dobrym stanie, to kupiłem tego i powiedziałem, ok, to ten tylko idzie teraz na drag racing. Tamten później stał tutaj lata, w tym czy w tamtym roku sprzedałem dopiero, bo w ogóle nim nie jeździłem. Okay. Streetowy był, normalne tak? auto, tak. Nie wiem, 800 koni miał czy coś. I sprzedałem go, bo jedna zabawka starcza. On był wcześniej w takim Moro, nie? Tak. Jak bardzo różni się ten pojazd teraz od tamtego? No wtedy to była oryginalna karoseria. Okej. I parę lat temu, teraz to jest 5 czy 6 lat temu, w USA żeśmy byli. Ja wtedy miałem właśnie, żeśmy te 3000 koni na tym robili na hamowni, ale to auto nie jeździło. Robiło moc na hamowni, wszystko było dobrze, szukałem usterek, zawsze miałem Misfire, jak na torze żeśmy byli. Na torze to auto dwa razy przejechało, raz przejechało dobrze, to było w Santaport, pierwszy przejazd zaraz, tylko żeśmy w komputerze w Sawie zapomnieli włączyć napęd na 4 koła i to auto zaraz pojechał na takim Lobus 7-9, zaś 7 tylko napędem na tylnie koła. Żeśmy włączyli się, Misfire zaczęło. To auto nie jeździło, nie chciało to robić, co żeśmy chcieli. Do domu, szukaliśmy, kable zmieniali, chodzi. Pojechałem gdzie indziej, dalej to samo. Później pojechałem do Hockenheim. Muszę w tym też powiedzieć, że to był też bardzo, bardzo ciężki, najcięższy rok w moim życiu, bo moja mama wtedy umierała. I chciałem coś robić, żeby o czymś innym myśleć. I pojechaliśmy na te zawody i to auto, stanąłem, wystartowałem i to auto nagle czuję, jedzie. Ja super. Problem był, że ciśnienia hydraulicznego na sprzęgło nie podniosłem do góry, tylko było na 0 cały czas. I zaczęło się, jak z 3. na 4. bieg zmienił, zaczęło się sprzęgło ślizgać i on w limb mode wszedł i po 180 metrach Cyvex, komputer wyłączył silnik, bo limb mode zrobił. I co ci mam powiedzieć, pojechałem 0,200, 3,2 sekundy czy coś takiego. 180 metrów silnik wyłączyło, dokurlałem się na 8,4, 140 na godzinę jeszcze, 1/4. 8,4? No. O kurczę. No i to było tak najszybszy przejazd, później żeśmy to zrobili i zaraz było znowu Misfire, później jakiś przejazd, jakiś inny Twexa, jakieś drzwi zmienił, ja w nie wjechałem, przód mi rozwaliło i z auto zapakowaliśmy, pojechaliśmy do domu. I później chciałem jeszcze zrobić na hamowni ponad te 3000, to jeszcze inny YouTuber, właśnie ten Phil Sonowaru był. Próbowaliśmy to robić i było tak, że to auto już było naprawdę masakrowane na hamowni bo cały czas szukałem tej usterki z tym Misfire i 5. bieg urwałem. No i tak się skończyło. Tydzień później, czy 2 tygodnie później pojechałem do USA. W USA z takim bardzo mocnym kacem rano wstałem i tak pierwsze było myślenie, ja zrobię teraz tą skrzynię biegów, mam dalej tą pojebaną skrzynię GTR-a z tyłu, która jak będzie Pro Tree czy coś takiego, nie wystartuje, to nie mam Transbig, nie mam Bumbox, nie jest to, co ja bym chciał. TH400, Full Tube, ok. To już w głowie jakby ten program był, no i przyjechałem do domu i zacząłem to robić. I później chciałem od początku do końca to auto zrobić tak, jak jest. Czyli tu jest TH400? Tak. Zostało, cały czas jest. I zrobiliśmy Full Tube, na ten chassis, bo to Full Tube chassis jest, ma double frame. Jest SFI na to zrobione, SFI na ProModa jest zrobione, że ja mogę tym autem oficjalnie na tym chassis jechać 6 sekund i niżej. To znaczy 5,1 do 6 sekund, a nie mogę poniżej 5,01 zejść. Wreszcie zrobili, jest wszystko jakby na ProModa zrobione, tylko w Europie nie dostanę SFI na ProModa, bo silnik jest za nowy, bo wałki mam na górze, a w ProModzie są w regulaminie na Europę, że wałek musi na dole być, jak w tych starych V8-kach. Nie mogę mieć doładowania, nie mogę mieć nitro, a w USA i na całym świecie są te klasy też inne na ProMod, że można to i to mieć. Tu nie jest, a powiedziałem, ja robię tylko dla mnie, czyli żeby to auto było bezpieczne. Pokazuje to, że
samochody idą do przodu, a regulamin stoi w miejscu. Tak, w Niemczech to w Europie stoi, to w Niemczech wszystko tak. Nie powiedziałem, będę sobie jeździć do Oslemas w tych klasach. Ważne tylko dla mnie było, jak to auto budowałem, bo to jest, można teraz powiedzieć, to nie jest już GTR, nie ma z GTR nic wspólnego, że na przykład przednia oś sanki zostały rozdzielone, przód został jakby oryginalny GTR, mam dalej napęd na 4 koła, mam zmienioną skrzynię, ale mam napęd na 4 koła, mam dalej silnik GTR-a. Był GTR, bo go pociąłem, rozciąłem go od środka na zewnątrz, znaczy zmieniłem auto. To jest dla mnie tak, jakby dalej GTR został, tylko ulepszony, żeby 1/4 mili jak najszybciej przejechać. Można teraz podzielić na przykład na chłopaków, co jeżdżą GTR-ami na oryginalnej skrzyni, oryginalnej szasy, że oni teraz swoje rekordy robią, a ja na all, ja tylko na ten all, a do nich nie mam nic. No tak, w jakimś kierunku. Zanim zaczęliśmy nagrywać, to już dzieliliśmy kilka różnych rzeczy. Tak, robienie rekordów, gdzie się robi rekordy, tak. Tak. Bo rekordy robi się w kraju, a nie na świecie. Takie jest twoje zdanie. Tak jest moje zdanie, tak. Czyli rekord polski powinien być zrobiony w Polsce, tak? Paweł uważa. No tak, bo co ci da, jak pojedziesz do Anglii, zrobisz rekord polski, a nie masz toru, żeby w Polsce zrobić taki czas. Bo w tym sporcie potrzebujesz tor i potrzebujesz auto. Jak nie masz toru, to nie zrobisz czasu tak, jakby na najlepszym torze zrobił. A że w Polsce takich warunków nie ma, to trzeba się przystosować do tego, co jest i dlatego się takie rekordy robi. Rekordy świata robi się na świecie, rekordy Europy robi się w Europie, rekordy Polski robi się w Polsce. I takie jest jego zdanie i ja szanuję. I szanuję, dlatego ja jestem też obywatelem Polski. Jak ja pojadę tym autem do Hockenheim i zrobię jakieś rekordy i mnie wrzucicie na jakieś polskie, że zrobiłem rekord polski, to powiem, nie, wyciągnięcie mi z tego, bo nie zrobiłem. Chyba że pojadę to w Polsce, to tak. To wtedy będę dumny i zrobiłem rekord, ale tak nie. Jestem ciekaw, jakie jest wasze zdanie, możecie pisać w komentarzach, ale no jest to... Rzuca to trochę inny światopogląd na podejście do tych rekordów Polski i trzeba było się nad tym faktycznie zastanowić. Trzeba gdzieś zacząć, gdzieś skończyć, nie? Tak. A wracając do GTR-a. Wspomniałeś o tym, że chciałeś robić 3000 koni na hamowni. Padł 5. bieg. Finalnie zrobiłeś te 3000 koni? Nie zrobiłem. Widzieliśmy tylko z dołu, że obrót poszedł bardzo do góry. Myśmy tylko poszli tam 0,3 bara do góry. 4,8 bara do ładowania. Żeśmy weszli na 5,1 czy coś takiego i poszło do góry i bieg się urwał. Było już widać, że byłoby grubo, ale... Niestety nie. Największa moc zmierzona ile? 2900 coś na kołach. Tylko? Na 4,8 bara coś takiego było. No. Grubo. Czy tak jeszcze, jakbyśmy mieli omawiać coś z twoją przygodą z drag racingiem, chcesz jeszcze o czymś wspomnieć, czy możemy teraz przejść, żeby omówić już auto? Evo było fajne czasy. Nie chcę tego zapomnieć w życiu. Że z VW-em zacząłem z tym, to też nie, też było super, było też bardzo fajnie. VW mówić 10, tak? No, proszę? Volkswagen robi 10, tak? 10 robił, tak. Evo robiło 8. Evo robiło później 8, tak. I to już zrobiło 7 z hakiem, 7,6 rekord tego auta. Tak, 7,6 w CEPS na testowaniu, bo na Lobus żeśmy to auto wyciągnęli. 4 lata budowałem. Pierwszy przejazd w Polsce widziałeś, to zaraz 7 pojechało. Później żeśmy tylko folding zmieniali z tyłu i... Ty byłeś w Pile, 2024 rok. W tamtym roku. Tak. Znaczy w 2023. To był 3 już? Tak, piąty, tak, w 24 nie jeździłem. Ale to leci. Ale, bo ja komentowałem tą imprezę i tam dostałem jakiś feedback, że ty coś uszkodziłeś w tym aucie, nie, czy nie? Nic nie uszkodziłem. Nie, okej. To auto cały czas jeździłem. To Klassen uszkodził w Lambo coś wtedy, tak? Lambo uszkodził, skrzynię rozwalił. A, dobra. Teraz mój już przyjaciel, no. Wyjaśnione, dobra. Czy GTR z perspektywy, no mało mówisz, że nim jeździłeś, jest lepszym rozwiązaniem niż Evo, o którym mówię, że dobrze wspominasz? Jakbym teraz to Evo miał z powrotem, to było Evo też by dużo szybciej się zrobiło, bo wtedy nie było byle bloków, ja miałem bardzo duże problemy z uszczelką pod głowicą, bo my na Mentonowie żeśmy już jeździli
I to było 2-3 przyjazdy i to zawsze było, nie było uszczelki. Teraz są billet bloki, jest całkiem inne rozwiązania są na to, że czuję, że to na pewno by 7 jeździł. A co się z nim stało? Sprzedałem go. I tak jak go sprzedałem, to dalej tak stoi. Ja nawet wiem, gdzie jestem w kontakcie. Czyli możesz odkupić. Może, ale ja mam tyle roboty naprawdę, że... Szef bez butów chodzi, tak się mówi w No Polsce, tak, nie? Że ja mam... nie miałbyś później co, stałoby i tyle. Stałoby i tyle, a ja mam to jest bardzo duży projekt. Teraz ten silnik jest po serwisie teraz, jest już włożony, teraz nie wiem, jutro będę go dalej składał znowu. Nowy komputer, ten Fueltech, ten FT700 dostaję, jeden z pierwszych będę w Europie w tym, już jest w drodze do mnie. Odpalamy i takie pierwsze zawody będą Anglia, no. Na Dorslammers jedziesz? To się zobaczymy. O, Tak super. jest Taki jest plan. taki jest plan. I w ilu procentach myślisz, że się uda zrealizować? 99, bo ja mam O! wszystko zrobione, ja tylko muszę go odpalić, wystroić i Rewelacja. jedna co mnie tylko wyhamuje na 100%, to wiem, tylko nie wiem przy jakiej mocy jest moja pompa paliwa, bo ona jeszcze jest mała, tam gdzie mam zamontowaną, to muszę bardzo dużo rzeczy przerobić, a na razie zostawię to tak jak było, jak jeździło, Never Touch Planning System i zobaczymy jak z mocą do góry pójdziemy, kiedy się zaczyna paliwo kończyć, zobaczymy co zrobimy, co się stanie i dopiero wtedy co sobie Czyli zmienimy. Santapod będzie takim obeznaniem się z autem, sprawdzeniem. Nie, to już miałem w Polsce i w CEAPS, jak jeździłem. Ale już na te bardzo dużo 7.6 przyjeździł. starcza jeszcze paliwa, tak? Jeszcze jakiś potencjał? no ty, człowieku, on na 1400 koni wtedy tylko to pojechał. Aha, no tak. No, A ja no bo startowałem 0,5 bara boosta na launch control tylko. To było pchanie, a nie jeżdżenie. Dobre pchanie, a nie jeżdżenie. Czyli możemy już omówić samochód. No tak. No tutaj jest co omawiać i teraz ja nie wiem, czy ty chcesz omawiać go od początku do końca, czy chcesz się skupić najpierw silnik, skrzynia, napęd, karoseria. Jak ci wygodnie? Masz wolną rękę. No silnik jest z przodu, możemy od przodu zacząć, nie? A z przodu są sprężarki. Precision, no. 83, 85, dwie. Potencjał sprężarki jednej na? 1450. To tak to masz... Tak, ale To te 2900 na tych sprężarkach wyszło? no. O kurczę, Dalej to tak. super. No tak, a jeszcze one tak do 6 barów można je pompować, nie? Czyli jest potencjał na to No taki. tak. Ale ja czuję, że w tym aucie nie będę za bardzo dużo mocy potrzebował, jakby te 3000. Czuję, że te 2500 czy coś to już będzie już kosmos. To bardzo, bardzo szybko będzie już. Dobra, silnik? 4,3 litra, billet, AMS, Promot Stage 6, najnowszej generacji teraz. Bo te silniki zawsze w USA robię, bo nie mam tu sprzętu, żeby ten silnik żeby tu zrobić i żeby go uszczelnić jakby z tym podgłowicą. Okej. Się zastanawiam cały czas nad tym, czy się tym zajmę pomału, bo nie chce mi się co roku go wysyłać. Bo jeszcze ten żółty teraz dokładnie ten sam silnik będzie miał. Będzie miał czy ma? No ma, jest składany akurat. Możesz mówić o żółtym, bo żółty wyjdzie wcześniej przed tym materiałem, to już będzie wszystko wiadomo, Żółty nie? wyjdzie wcześniej. Tak, żółty też ten sam silnik ma. Dokładnie ten sam, tylko mniejsze sprężarki i na innym paliwie, bo on nas będzie w klasie Street jeździł, nie? Okej. No dobra, mamy CNC blok, głowice są... Nie są Przerobione. Nie są CNC, nie? Nie, są oryginalne, bardzo, bardzo mocno przerobione. No możesz Na mówić, metanolu jeździ. Inaczej na takich doładowaniach nie mógłbym jeździć. Wtryski paliwa, co mam ci powiedzieć? Ile mam? 18 razy po ID 2000. 18 wtrysków? Po ID 2000, tak. No to zapotrzebowanie na paliwo jest, tak jak wspomniałeś o No tej tak, pompie. tylko jeszcze pompę potrzebujesz. Tak, pompę właśnie, no. Bo moja pompa wtedy, co jeździłem, wydawała 3500 litrów na godzinę. Ta wydaje mniej, wiem. Ale nie wiadomo ile starczy, bo wtedy myśmy z paliwem bardzo dobrze stali, a teraz było wszystko dobrze, ale zobaczymy gdzie się skończy przez ten. W porządku. Ale te 2000 to mają przy 3 barach ciśnienia paliwa, a ja mam base setup na paliwo, mam 5 barów, on jak odpalę na wolny chodzi na 5 barach już ciśnienie paliwa jest i plus doładowanie, to znaczy, że jak ja jeszcze plus doładowanie dam jeszcze plus 6 barów mu walnę, to mam ciśnienie paliwa 11 barów, tak. Nie? To wiesz co się dzieje.
Zastanawiało Cię, ile on pali na ćwiartkę? No, tak 20-30 litrów. Metanolu. No, Na jeden przejazd. no. Tam jest bliżej przyjechać z powrotem. Bo ja mam dalej blok chłodzony wodą, że mogę przyjechać z powrotem, tak. Aha. W porządku. Skrzynia biegów TH400, tak jak wspomnieliśmy. TH400, Promot, 3-biegowa, Dump Waves, Lock Up, Transbrake, Okej. pełne wyposażenie. Wszystko jest. Wszystko jest. Korzystałeś już ze wszystkiego? Tak. Przy tym 7.6. Tak, no zawsze tak. I lock up w ciągu jazdy zamykamy nawet już lock up, żeśmy w pile zamykaliśmy. Okej. Na drugim biegu, w ciągu drugiego biegu żeśmy zamykali transfer. Wow, 132, 60 foot going left and right. 141 in the 87, 187 miles an hour. Twin shoots out in the top. Dobra, mamy silnik, mamy skrzynię, napęd. To jest typowo GTR-owski, czy... Nie, mam, mam przód, dyf jest GTR, też obudowa z billet wyfrezowana. Mam zmienione z przodu, żeby mi pasowało, bo mam z przodu opony wysokości 28 cali, mam z tyłu 29,5. Mieliśmy to dopasować, żeby tak samo się kręciło obrotowami. Okej. Że mam ratio zmienione z przodu, ekstra dopasowane do tyłu. Z tyłu oś mam największą, która Strange ma, do Promoda. Te Promody tam po 6000 koni, że naprawdę jest i też z pełnym wyposażeniem jest i falling też mam włożony. Czyli masz tak naprawdę ten samochód zbudowany z bardzo dużym marginesem do góry jeszcze. Tak, tak. To teraz jak tak mamy od przodu, idziemy ku tyłowi, to teraz wnętrze. Wnętrze To jest cały rurak, tak jak wspomniałeś, to tak? jest cała rura. Przód firewall mam z metalu. Ekstra zrobiłem, żeby przez bezpieczeństwo. Do siedzenia jest blacha tutaj. Znaczy do pół siedzenia, tak przed siedzeniem. Od tego mam płyty karbonowe. Pod siedzeniem mam 4 mm ekstra i mam z dołu i z góry. To auto jest gładkie od dołu. Okej. Jest zamknięte całe. A tam są cieńsze płyty. No tak, masa wrogiem przyspieszania. Tak. No tak jak stoi to 1000 przygotowany do jazdy, spaliłem ze wszystkich 1250 kg. Tak, no to chyba mało, nie? Na No 4 tak. buty. Ja mam double frame, przez to jest cięższy i ten silnik jest bardzo ciężki. Ten napęd na przednią oś, jak przednią oś ściągnę, to tylko ta oś ze skrzynią i ten ponad 600 kg już waży. To sporo, nie? No, albo i więcej nawet to było, tak. No ale teoretycznie jakby był znowu lekki, to nie wiadomo, jaki by się prowadził, nie? A Więc- też nie może być za lekki, Dokładnie. bo nie wejdę do regulaminu. Aha, też jeszcze cię masa ogranicza. Też masa mnie na dół i do góry, no. Okej. No to ja na to ja nie zwróciłem No. uwagi. W porządku. Czyli przechodząc do tyłu, spadochron, lotka i nic więcej. Dwa spadochrony. Nos też ma, żeby że sprężarki wstawały, tylko dobrze dmuchać z dołu. Ile mocy strzela z nitro? Ja mam chyba teraz 250 koni włożone. Czyli Ale bardziej mam do pobudzenia sprężarek? tylko do pobudzenia sprężarek, tak. Ale mam dual system włożony, Okej. że to... Czyli korzystasz tylko na starcie, czy Tylko na starcie, tak. przejazd jest bez nitro? Tak, tylko na launch control i jak z małych obrotów, znaczy z małego ciśnienia startuje, to żeśmy jeszcze to właśnie wtedy w CEPS robili, bo sprężarki mi za wolno wstawały, przez co się nie rozpędzały. Żeśmy jeszcze tam 1 czy 2 sekundy, żeśmy jeszcze nosa siknęli po starcie i zaraz to auto 7.6 pojechało. No i dobra, no i mamy ten twój rekord, 7.6, rekord personalny tego GTR-a. No tak. To jest najszybszy GTR w Europie? Nie. Najszybszy jaki jest? Jakieś chłopaki coś tam z Grecji coś zrobili, coś tam pojechali. Nie wiesz ile? Nie, za dużo szybciej nie byli, ale... Okej. Czyli wszystko przed tobą?
Tak, ale się nie martwię. Z jaką prędkością na mecie? 300 na godzinę. Jakie emocje? Wyluzowane. Tak? No. Czyli jeszcze jest potencjał Tak, na tak. wiele. Ja tak... Finał jest, żeby to auto, bardzo niskie szóstki jeździły tak po 350 do 370 na godzinę. Taki jest twój cel. Tak. O, to ja na Dorslamersach będę uważnie się tobie przyglądał. Zobaczymy, co się stanie. Nie no, oby Bo było to tylko jak Tak, bo na wyższych doładowaniu to jeszcze musi wszystko funkcjonować. Najbardziej się boję tym Misfire, co zawsze miałem. Ja mam teraz całkiem zmieniony, bo teraz mam inny komputer całkiem. Mam wszystko inaczej, mam Fuel Tech, to wszystko super funkcjonuje do tej pory naprawdę. No, ale zobaczymy, co się A stanie. wcześniej co to były za koło? Cyvex, bo musiałem Cyvex, miałem oryginalną skrzynię biegów, jakby oryginalną skrzynię biegów, bo to wszystko musi komunikować razem. I byłeś tym ograniczony właśnie, To tak? byłem tam ograniczony tak trochę. Znaczy ograniczony nie, Cyvex jest super, jest skomplikowany, ale funkcjonuje. Ale teraz Cyvex już GTR nie robię, ten żółty dostałem motek na przykład. Czyli tak typowo japońska motoryzacja połączona z amerykańskim produktem. Tak jakby, tak. I funkcjonuje. No na świecie funkcjonuje. Amerykanie dużo budują tego. To Bardzo. AMS buduje chyba najszybsze GTR na świecie bodajże, tak? Nie, T1. AMS kiedyś budował, teraz nie robią, oni teraz przeszli kiedyś na Lamborghini. Okej. Gdzie ten rekord pobili, też pierwsze 6 sekund pojechali tym Lambo. A tak to T1. No tam w Stanach ładnie. Tam GTR-y, Tak. Lambo i R8, nie? To są bardzo mocno rywalizują. To gdzieś tam nawet taka wojna jest, nie? GTR-y z Lambo, nie? Nie, wojna jest tylko z Underground Racing i z GTR-ami, bo Underground Racing oni są... A jak to się stało, że... No bo co, GTR-a mamy wstępnie umówionego, tak? Pewnie tutaj można było dużo więcej mówić, ale przed nagrywaniem była rozmowa, że mamy się zmieścić w 40 minutach. No. Stąd też Paweł wspomniał, że może rozmawiać o swojej przygodzie z drag racingiem bardzo długo, ale to też, no, coś za Byłoby coś. długo, no. Coś za coś. Jak to się stało, że to powędrowało do AMS-u? Tak z Bo przypadku? ja byłem dealerem AMS-u jeszcze. Wtedy, przez Evo. A, okej. I kiedyś było to, że AMS skończył z Evo i przeszli na GTR-y. Dlatego ja też na GTR-a przeszedłem tutaj, żeby dalej też firmę dalej puszować do góry. Żeby to wszystko... Dlatego miałem własnego GTR-a, wszystko testowałem, uczyłem się na własnym GTR-ze, wszystko i... To takie bardzo zdrowe podejście, że sprzedajesz produkt, ale ty masz też takie auto i wykorzystujesz no tak, to, nie? Tak. Że to nie jest tak, że jeździsz, przyjmijmy, tak jakbyś został przy Golfie, a reklamował... Da, nie funkcjonuje to. Dlatego teraz cała wiedza teraz też, w ogóle to jest cała wiedza i wszystko na markecie jest do tych aut właśnie w tym żółtym jest. A ten żółty jest nienormalne auto. No o żółtym już był materiał, jak będziecie chcieli się cofnąć, to możecie znaleźć na kanale. I co, to tak już wszystko by było? No nie wiem, tak. Mam nadzieję, że będzie fajny sezon. No tak, bo dużo też powiedziałeś. Tak, Bardzo szkoda, że piły nie będzie już w Polsce, bo się na piłę bardzo cieszyłem. no taki smutny temat wywołałeś, nie? Bo teraz w ogóle w polskiej telewizji TVN piętnuje, że ludzie się ścigają na ulicach pod Warszawą, że nielegalne wyścigi i pada bardzo dużo takich stwierdzeń, że to nie tylko drag racing w Polsce nie żyje, nie? Że przygodę, że rajdowcy nawet mają już gorzej. PZMOT wprowadził jakieś zmiany, które bardzo mocno ograniczą to, także to nie chodzi o to, że tylko polski drag Oni racing... są przez Unię hamowane. No, to nie tak, że polski drag racing tylko w Polsce przestaje funkcjonować dobrze, tylko cały motorsport przestaje funkcjonować, nie? Tak, bo oni z Unii dostają. Aha. A Unia to największa mafia na tym świecie. Potwierdzam, ja też nie jestem za tym wszystkim, ale no tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Tak jak mówisz, piły nie ma. Miejmy nadzieję, że się to wydarzy za, nie wiem, rok, 2, 3, czy uda się wrócić. Mam nadzieję, że w Kołobrzegu coś fajnego zrobią z tego, bo naokoło wszystko jest fajne, morze jest, było bardzo fajne, w tym roku też będę. Lokalizacja jest petarda. Super, no. To, co się dzieje dookoła, jest super. Ja jako prowadzący imprezę, a prowadzę tych imprez w Polsce dużo, to tak jak cała ta otoczka stworzyła klimat, to nie ma innego miejsca w Polsce. Super. Myśmy płot otworzyli, poszli do Bałtyku, żeśmy skoczyli, przyszli z powrotem, płot zamknęli z powrotem. No. Było naprawdę super. Skutery, żeśmy z sobą mieli. Ja jeszcze też dłużej byłem, bo ciężarówką przyjechałem parę dni wcześniej, już tam stałem, sobie kampowałem. Ale bez auta przyjechałeś. Ale bez auta. No, a teraz przyjedzie z autem. Teraz przyjadę z autem. Bo Kołobrzeg się wydarzy na pewno, Chyba, tylko że nie go wiemy co z popsuję. torem. Czuję nie, ale nie wiadomo co się wydarzy.
Tak jest. No bo tak też fajnie w materiale powiedziałeś, bo zapytałbym o twoje plany, no ale powiedziałeś, że chciałbyś jeździć po 350, jeździć szóstki, samochód, żeby przetestować, żeby wszystko było dobrze. Co jeszcze w planach jest? Co byś chciał zrealizować? Masz taki jakiś cel? Tak, cel jest rekord świata na AWD i rekord świata na wszystkie GTR. I to są obydwie rzeczy są w Australii przez jednego GTR-a. R34. R32, 32. Taki szary, nie? Nie, taki fioletowy. Jun 2 się nazywa. O, to nie wiem. Ile on pojechał? 6? 634, coś takiego. 634. I to jest z tego co wiem też rekord świata na AWD. To wszystko przed tobą. I gdzie potencjalnie upatrujesz, żeby to zrobić w Europie? Jest takie miejsce? Czy myślisz o gdzieś, żeby wyjechać? Nie. Ja chcę to zrobić, najchętniej chciałbym to zrobić na terenie Niemiec, bo jakby tu żyję, to stąd Tak. jestem, to by było najlepiej U siebie. dla mnie, u siebie. Jak wydarzy się to w Anglii, no to będzie w Anglii. Wydarzy się to w Szwecji, bo plany są też, że do Szwecji pojedziemy. Na tier? Tak. Ale to będzie wtedy tam, nie? Ale Fajnie tak. mieć taki wysoki cel. No, To jest taki... to się mówi, wysoko postawiona poprzeczka. No tak, zawsze tak było. Trzeba mieć Lubiłem, nie, cele. tak było. Tak samo jak z tym... Ja kiedyś też jeździłem na half mile, na pół miły jeździłem, ale tylko taka zabawa była. To wziąłem te moje GTR-a wtedy, to wtedy jeszcze na metanolu nie jeździłem. To ten rekord Europy pobiłem przy pierwszym przejaździe zaraz, chyba wtedy przy pierwszym czy przy drugim. Pobiłem go, a później sam swój pobiłem 3 czy 4 razy. Później mi Indakula pękł, to taki z Moskwy chłopaki pojechali 2 km na godzinę więcej, a powiedziałem, ok, następnym razem przyjechałem i wyjebałem taki rekord Europy, że 4 czy 5 lat trzymał. Aha. To mówisz o prędkości rekordzie? Tak. Ile pojechałeś? 367. Ładnie. Jak to się ma te half mile do 1/4 mili? Ja wtedy pojechałem bo ja bardzo wolno startowałem. Ja wtedy na Toyota pojechałem. O. Był problem z Toyo, bo raz wcześniej mnie trakcję zgubiłem i auto bokiem poleciało i w pole poleciałem. Ponad 200 na godzinę tyłem jechałem, że aż mi spoiler ten dłak wyrwało też. Wow. Pojechał. A pół godziny później pojechałem rekord Europy, tak w ogóle, z trawą w oponach jeszcze. I było tak, że później tym autem startowałem na launch na full. W momencie jak auto zaczęło ruszać, to jechałem do pół gazu schodziłem i to dopiero na trzecim biegu dopiero mu full dawałem, bo nawet jak miałem boost Pagir, że ładowanie na każdym biegu inne miałem, to nie starczało. Za dużo było. Tak, za dużo było. Bo sprężyny pewnie tylko, tak? Sprężyną było regulowane. Ja, za dużo mocy to wszystko moje. Musiałem gazem jeszcze sam od siebie musiałem jeszcze go regulować i wtedy tak to pojechałem wtedy na Toyo, no. Solidnie. A teraz mam takiego jeszcze klienta, co takiego zielonego GTR-a ma. Bo w GTR-ze jest problem, że na bardzo wysokiej prędkości jest skrzynia biegów jest za krótka. Też jeździłeś GTR-em kiedyś? Nie. No jak oryginalnego GTR-a masz na autostradzie, jedziesz, to kurde, czemu 7 biegu nie ma? Żeby to auto tak trochę złagodnić go. Właśnie tego brakuje. A jak kręcisz, to jak masz taki byle silnik, ja tego mogę tak do 10 000 kręcić, 10,5. Jak oryginalną pompę oleju masz, to nie powinno, najlepiej tak 8, 8,5, jak masz dobrze zrobione jeszcze, masz przerobione dobrze wszystko, to wtedy nie masz prędkości. Właśnie, a w tym zielonym mamy tak, że mamy 6. bieg, mamy zmieniony. To auto teraz na 6. biegu na tych kołach przy 8,5 tysiąca obrotów 417 na godzinę może jedzie. Już testowałem na dyno, tą prędkość robi. Mocy tyle ma, żeby tylko nie wiadomo, czy nie będzie więcej miejsca potrzebował, żeby się rozpędzić do Bo tego. jeszcze dojdzie mu opór powietrza do tego. No tak, a tak tylko 800 metrów masz i teraz nie wiadomo, czy na te 800 metrów starczy mu ta moc silnika, żeby rozpędzić to wszystko. Będziemy teraz to testować w maju. Zobaczymy, co się stanie.
bo ma małe sprężarki, jest limitowany sprężarkami. To auto robi teraz 1800 koni. No ale dobry czas pojechał ostatnio, nie wiem, coś 100-200 na ulicy w Kopenhadze, nie wiem, 2.2, coś takiego pojechał, 2.1. Ło. To dla porównania Patryk Walkę zrobił 2.8 bodajże. I to jest najszybsze 100-200 streetowego wozu w Polsce. No to A tu masz 2.2. 2.2, coś takiego pojechał. Dużo ludzi mówi, że tego nie pojechał, bo on akurat spod mostu wystartował, ale ja wiem, że on przed tym na innej mapie, mniejszej mapie pojechał minimalnie gorszy czas, a nic nie było, żadnego mostu, nic. 60. Później zmienił na dużą mapę, tylko akurat ten most był nie uważał i dlatego tak żeśmy zostawili, ok. On chyba 2.1.3 czy 2.1.5 pojechał, czy coś takiego. Auto jest nienormalne. Najlepsze jest to, że on jedzie 100-200, z drugiego biegu się rozpędza, a sprężarki dopiero pełne doładowanie jest dopiero na 106 km/h mu się zaczyna. To znaczy, że on te 100 do 106 w ogóle tak jeszcze jedzie. On ma nos włożony, tylko nie mamy, właśnie Syvex ma, ale nie mamy już in- outputs, żeby ten nos do tego podłączyć, żeby to sterować, żeby sprężarki mu z dołu ładować, to jest nos włożony, ale niejak zaaktywowany na razie. Czyli... A jak jeszcze w GTR-ze masz to, że możesz guzik wcisnąć, na przykład 70 na godzinę jedziesz, wciskasz guzik, mu rolling boost, dajesz gaz do dechy i to auto nie jedzie, stoi się, ładuje, boost, puścisz ten. Tak jak to zrobiłem, to burnout zrobiłem na 4 koła i to auto pojechało sekundę wolniej 100-200. Za dużo mocy napompowało. No i to tak never ending story, tak. Nie nudzisz się. Nie nudzę się, no. Fajnie, fajna przygoda. W ogóle fajne miejsce, fajna przygoda, fajny samochód, fajny człowiek z dobrymi planami. Co dalej? Powiedziałeś o tym rekordzie Europy, rekordzie świata. Jakąś prędkość też masz w głowie? Nie, prędkość nie. Bo prędkość to... Według mnie te prędkości, co teraz chłopaki, co już są w ogóle, na te half mile, one są za szybkie. Okay. Kiedyś half mile to były w ogóle na 1 milę były zawody, to zaczęli jeździć w granicach 380 na godzinę, 400, to powiedzieli, to jest za szybko, skracamy to na 800 metrów. Teraz w USA na 800 metrów już ponad 400 jeżdżą. To co? Back to the Worlds? König? No. Drag Racing. Na końcu zostaje tylko to, bo to jest też najlepsze i najważniejsze. No tak. Bo dla mnie to jest taki, ten half mile to jest dla mnie gay racing, na to mówię. A wall race to w ogóle. Okej, czyli drag racing tylko to. Tak, to jest. Więcej trzeba myśleć, więcej trzeba umieć. Więcej też zależy, nie? Od więcej wielu też zależy. Tak, od toru, od człowieka. Tak jest. Od auta, od mapy, jak się przygotowałeś, jaka pogoda, na końcu jakieś się bardzo szybki robisz. Bardzo wszystko na to wpływa. Tak, wielu ludzi twierdzi, że drag racing to jest nic, że małpę można wsadzić i pojedzie, no a tak. to wcale tak nie działa, nie? No. Ja zawsze mówię, przyjedź i zobaczysz i sobie porównasz twoje starty do konkurencji z tej samej klasy. Tak. 60 stóp, 1/8 i nagle się okaże, że masz mocniejszy samochód, jesteś dużo wolniejszy, nie? I wtedy będziesz wiedział, z czego A wynikają. dobrze przygotowana technika jest najważniejsza. Dokładnie. A ty masz jakąś taką technikę? Gdzie? W tym? Przygotowaną, no? Ja w tym żadnej kontroli trakcji nie mam. Nic. Ja tylko to, co jeżdżę. Czyli pełen ogień. Pełny ogień i logi i kastrujemy go wtedy z boostem tam i tu i... No czyli pod dany tor, tak. pod dane warunki, takie przygotowujemy się jak najlepiej, tak. Kończymy? Przycho? Kończymy. Bardzo dobrze. Ponad 40 minut, zobaczymy co wyjdzie w finalnie. Ja ogólnie ten samochód zobaczyłem pierwszy raz na żywo w 2013 roku i ja byłem nim zachwycony tak samo jak publiczność w Pile. Cieszę się, że mogę... 2023. 2023, tak? Bo 13 powiedziałeś chyba. A, bo jestem w takim szoku. Nie, no mega i fajnie, że jestem, że mogłem przeprowadzić z Tobą rozmowę, że chciałeś i życzę Ci tego rekordu świata, no.
A tak w ogóle to może też będzie rekord street. Co to jest? No, że to jest streetowe auto, tylko będę musiał inne opony założyć. Aha, A wiesz czemu? Bo ja wydnu mam, a już mam tył zrobiony, muszę tylko go zarejestrować. naprawdę? No. Tak, żeby sobie jaja zrobić. To na Santa Pod możesz jeździć w streetie. Mogę jeździć w streetie wtedy, tak. Tak. A taki rekord z Europy... No, ale tak... nie będę. Ja tylko tę rejestrację tylko robię po to, bo Anglia nie jest już w Unii, Aha. żeby nie Spokojnie muszę, sobie przewieźć. żeby sobie spokojnie przewieźć, bo to wtedy jak jest auto zarejestrowane, to w ogóle już problemów nie masz. Tak. I o to mi tylko chodzi, tak. Dokładnie. Ale dla jaj, żeby ludziom sobie wkurwiać ludzi, to coś można zrobić. No i super. I tym miłym akcentem kończymy. Piszcie w komentarzu, jak wam się podobało, co myślicie o tym samochodzie, co myślicie o tych rekordach. Ogólnie materiał wyjdzie z niemieckimi napisami przez translator, więc mam nadzieję, że niemieccy widzowie również będą oglądali, więc ich też serdecznie pozdrawiam. Kończymy, tak? No. Chyba, że masz jeszcze... Super. Nie, ja gotowy. A, poczekaj, Co? bo ja jeszcze mam 2 pytania. No. Ostatnio o nich zapominałem. Tak w Polsce się przyjął, że zawsze zadaję pytanie i nie komentujemy, czy to dobre, czy nie, tylko po prostu na jakim oleju jeżdżę. Amsoil. Amsoil, dobra. Ja tam parę smarów będę miał do składania swojego silnika w Hondzie z tej produkcji, dobra. I teraz drugie pytanie i wielu moich gości stara się uniknąć odpowiedzi. Za pieniądze wpakowane w auto dzisiaj kupiłbym? Dom? Duży? Dom. Duży, no. A za czas 2 domy. Za czas? Jak Z czasem 2 domy. Aha. Ja powiem inaczej, ja nie ukrywam tego. Gdyby klient do mnie przyszedł i powiedział, że chce takiego GTR-a i by auto przywiózł z robotą, ze wszystkim, żeby tak był, 800, 900, milion albo i więcej PLN czy euro? euro Euro. netto. No. To w Polsce Gdzieś można tak. naprawdę duży dom kupić. Tak, bardzo duży dom. Ja ci powiem tak, jak normalnego GTR-a weźmiesz i chcesz zrobić bardzo, jak najwięcej idzie, to mniej więcej tak samo wychodzi, bo części GTR-a, poza tym skrzynia biegów, jest tak kosmicznie droga i wszystko naokoło, a w tym skrzynia, napęd, tylnia oś, to jest jakby... Bo to są też newralgiczne punkty GTR-a, nie? Że trzeba je zrobić. Trzeba je zrobić, tak, a tu ja mam inną oś, ta oś tylnia kosztuje, nie wiem, chyba $10,000, skrzynia biegów z tym Wandla kosztuje 25-28 tysięcy. Skrzynia, tak, skrzynia biegów GTR, tak jak w moim GTR-ze była. Bez kupienia skrzyni, bo tu jest bez kupienia skrzyni, żeby porównać. Bez kupienia skrzyni to potrzebujesz skrzynię, musisz kupić. Jak kupisz dobrą, używaną skrzynię, to zapłacisz 10 do 15 tysięcy euro. Kupisz nową, płacisz 35 tysięcy euro. Plus przeróbka, jakieś dobre ponad 50 tysięcy euro. Żeby była tak ok. Jak chcesz tak bardzo grubo, co teraz właśnie robimy też dla kogoś, to wtedy bez kupienia skrzyni, tylko za skrzynię płacisz jakieś 70, tylko za przerobienie z częściami jakieś ponad 70 tysięcy euro. Wow. I to jest właśnie to. Co lepiej, Tak, nie? bo w takim aucie bardzo dużo godzin, bardzo roboczych idzie. I to wtedy. No, generuje też koszty, nie ma się co ukrywać. Tak. Nie? Nikt tego za darmo nie robi, nie? Ja zawsze mówię w swoich materiałach, że drag racing jest najtańszym sportem, bo możesz przyjechać wszystkim, zaczynając od seryjnego auta, ale jak już ci się spodoba, to potem przepadasz, nie? Tak, dużo ludzi mnie się też pyta, czy można w drag racing kasę zarabiać. Ja powiem tak, możesz milionerem być, jak bilionerem byłeś wcześniej. I tym miłym akcentem będziemy kończyć. Pozdrawiamy serdecznie. Hej. Na razie, pa.